Khat chu chu Satan ho chu eihon ihet khat mama phat uva, Pathen in nagal u chu laiya Satan gal kajosah ding nahi ve tile. Tuchan itaonau chu, apuruk khat beh umlou le Pathen jong chu jou ding ta chu. Imu tau chu la, tuni lha, pung 7 le. Satan gal najo vetsahna le, Satan ho tampi alak alak, nangho khut a thi dingin na Pakai uvin apedoh tan. Hiche chu namu theilou ding jeh uva, hiche uva chapang teni hi Pathen in permit apeh a, anjah diu, Satan ho chu akisah uvin, alenggam u abei thei ti navetna diuva, amani hi pung 7 don le. Hung kina hon ding, hung kidel hon ding. Hiche chu Satan gal namit tah uva mu thei a kavedsah ding ahi ve. Hichea chu Satan tampi nahal li diu chu chu na Satan gal jo vetsahna ahi ati ta. Ahi chu phat na chu keini kanop hon a, Pakai in pha asah ahile. Hiche Satan ho chu tha gal kangah lel in hung uvin phat napeh uvinge. Nampi kahetsah hon chu la. Ipi dia ka im hon ding. Hung uvin tulai a Satan gal kisah ding veu te. Ahile chapang teni chu kisat hon ding hin, thu a nakisat diu ham atah atah ham katiu. Atamjo doi thu a kakisat hon ding. Tahsa a naho kidel tabang banga khatvei kitham hon ding, asam jang hon khat jong pul lou ding, akiphun chai chai le nacheng hon ding, natahsan lou le. Samjang khat jong pul lou ding, amanin het jong het lou ding, na jong na lou ding. Hiche chu kidel ti chu naho mitvena chu kidelna chu umlou le, akidel poi nati diu ahi. Hitin thil ho jong akidel thei in, nakidelpiu, nakinahpiu, Satan umchan chu kavetsah diu. Hichea chu galjona nanei diu. Satan tampi thi ding ahi. Bonchauvin sun pha. Seinom neo khat amja a se phat in lhot na hin tin. Counseling kabol nop laitah ahin, ko chu kamang ta kilou ve. Isopi ho, Senapati a kona hung counseling ngaicha, pao dang Meitei pao a counseling kaga bol e. Kahai pang gam dan pipi kakhat doh hitam. Apao dihtah pa sanga itana tho hi kahe joi ati ven. Akijan sel in. Pao hetlou jong hi phatchomna khat ahi. Pathen in eingailut dan u hi jong chu example ana na sai ta. Gam khuchan Senapati langa chu Pathen hou le amaho mi um talou hile kinom. Ipi ti dan a lai mun an dal ham tile. Hilai Pathen lhagao vin eihoupi nau mun ahi ta hung uve. Amaho jong Kuki ti thei ahitai ahung ho hi na. Kuki a la lut thu thu dei ta. Amin i tahsan tahsan a naho kahe ti le pi na. Banji lut lut dinga kagel ahi. Hichong chu gal khat ahi. Pathen apha in kipa umin tuni hin inaopan pastor pan phat ahin mangin. Iphat u jong hi chom chu u. 11 na pat na pung kah khat kah i kigot kah le vei che kah le kichai lou ji ta. Ahivanga chu. Ahivanga hi. Ipi ham kichu khop louna, ni hijat ngai ta vang ahi ti vang ahi, phat iman ding le, ta jong athum akai a pung makhai kichai thei ahin hijongle. Hiti chun din keiho jong nikhat ni, itaopiu idalhah ho lai dunga, lam adu ada gamla leim ho chu. Chule, nilhah a imat pau chu, jingkah hin kahol in. Khat koma chun, nanpui diu jingkah le nache mang lou diu. Adongmanu atinu jong chu kou diu. Jingkah tin le kipa thu isei uva Pathen koma. Hiche hi chapang hi check bol ding, counseling jong bol pei pei ding kati le. Mang jalo kahol mo. Kakidoh to, a number nanei a, a number nanei a kati kachate jong anei lou, apa khat chan kanei lou chu. A number kila lou khat na timing a hung valut ahi jeh uva chu. Kapohnat kei u, ama hi la hung boi teitei kit ding iti ding tam. Satan, amasapen a Satan sagi pot hin sagi ahin kipui be ji ti hi. Kadam tai ta lhai mang thei hi nai sai lou. Bible in thilha sagi pot in sagi ahin kipui be ding ati khu. Ahin pui thotho ding. Ahi chuni le chun apengthah ho chu imacha lo thei talou ding. Apengthah lou ho chu amasa sanga khoh cheh a bol ding. Hiche hi ikihet u ngai. Tuchun mi 500 val ahung kon e atiuvin. Heu lam, atiuvin. Kathusei ngai tah kati. Among nung ngo sa lheh ve to. Iseisah got lou chu kei chu. Nadam uva chu ipi dia jam nahi vang kati le. Hiti chu chuti tante kasei ngai ne in ti ve to. Kei sei ngai tah kati chu. Na, phone e vanga chu kakinah u ta chu jo a chu. Kei sei jo ngai in kati chu, ipi dia najam ham in sei ta kati chu. Ihethem kum tau, ati kit. Ipi dia najam mang u ham kati chu, ipi thu min ta ta najam u ham. Ta chu ipi dia nahung got ham kati le, mi 500 val ahung kon uvin tu hin, agichan kaman uvin ajam go in, gamlanga lhai go in, kola chu lhai go ta chu. Kan man uvin tu hin kan pu uve, nei hethem uvin atin. Henge jong kati hin, i jong kati hi. Thipbeh a phone chu katha. Ajeh chu a value het lou pi chu. Angaina dan chu kadam uvin thil ho nabol e nati le keiho chu kipah kei ding ni sa ho. Kon khat in nadam lou taopi ding hi taona mang ding ho kipah ding a gel u chu. Taona man ding hol le le na taopi nge ti ho kahi pouve kati chu. Jesu mina kakiletsahna number one. Koimacha na taopi nge ta da sasa hol mi kahi e. Nadammo tao ding chu kipah kei ding a nei gel ham kati chu. Tuni jong mi 50 hin chu koi tile kachai dem kahepon. 20 jong kachai hon lou lai mi 50 val e. Hiche chu nikhat a 50 vei 100 vei kitao kiti chu kichim kigim ahi. Thanop umlou hi lei bouvin. Hiche ho jouse jong hi ihet khen thei diuvin kadei in. Tua tu phat ni hilchen ding mong mong a hung dingdoh kahi. Taona class la go kahipon. Thil ho jouse kihilchet u ngai in. Taona value ihet lou dan u le, taona imacha igel lou dan u kapohnat chu. Tang chu isopi teni u Naga teni khona chu doi kan suh. Ipi dia nagikhi ham kati chu lim jong kan kap doh. Kati le. Nat phalou ho hung lut louna dia kakikhi uve ati le. Ache nakikhi u le nat hung lut talou ding a ipi dia lai nanpui ham kati. Tampi tah chu khipi tah amit a jong, abil a jong, akam a jong. Kadip lou e ama chu tijat lut lut in athi. Pathen houin hoilai ham kati le kahe he, kakholang uva houin lentah khat kanei uve. Hiche Pathen houin ahi. Pathen houin nasuhmang a, Pathen houin nahol lele chu dih am kati. Hiche doi kikhai puma taona kaman lou te katiu le. Tuchun asut lhai, a-it thim kei kit. Ajeh chu 20,000, 50,000, lakh 5 man. Oi pu toh khat kasut lhon chu lakh 5 man e. Eimi ho khat in akikhi. Ahi chu kanung, nanungpeh ding kati hon a, lakh 1 ho tabang chu advance a peh uva. Nanung lah jong nalunghang ding ta, ni jat ni kikhen kati lha 1 kakikhi diu ve. Lha 1 khi dinga lakh 5 lah u chu. Aman akhi chai phat lha 1 ten lakh 5 mama kikhi kit. Ahaosat tah ding dan chu jantara sempa chu. Ahi chu batna chu lakh 5 man a ni kanungpeh sah hon in. Lakh 1 chu chuti tante. Ahile maicham ijat a koi mama chun 100 a koi. Tate ni khun 50 a koi. Hiche alakh alakh ngan kikhi jiuva 20,000, 30,000 man kikhi uva. Taona hung phat le 20 rupees, 50 rupees. Hiche chu ana chong cha le lha diu. Janin ka jong nupi khat kan housen. Maicham bom cha mai chu bang si su. 200 chu 50 nga hol ham, 10 khat ham khat a hol a kai got chu. Ipi nabol a maicham bom ta chu natham ham kati le. Sum kakikai e ta. Hiche chu nangin direct a nakhoina thei ipi tha nanei ham kati. Hot dukan neisa, hotel neisa la chu sum nakai ham. Nei dong tang. Sum non nanei ham tin dong na dukan a kakikai nang. Ala mi khat dong tang nacham ta ipi dia maicham bom ta chu nale ham. Hou tin kahousen. Ihin dan ho. Thasit sit um chu me, tou nom nom la tao nom jong umlou pi chu me. Kanite khat dang hon tin, lan nataopi da, nan ngaichat dan, ti kipah kei uvin. Henge ta na kipah kei na, taona jong ipi ham khat a igel u ta chu. Jam man umlou tabang a igel u ta chu. Doctor nache uva, thempu thempi kom nache uva, jantara nakhi uva, laidung a mijan ho chulai, khopi venga, Tuibong koma, mijan pa jong, chua hin nahung a, achaten kapa thi dei tai tai, ihung pu hon a, ipu toh thempu pa. Kache hon a, akot nu kalhun hon a, saleng lung in tin Jesu mina kapho hon a. Hicha chu, alai, avet man umlou ti pa khun a. Hichea chu ajan di ho chu list an ladoh le. Kavet u le vo, KCC, KBC, EC abon a jih kit chu. Pastor te cha jong thum lang jao. Abonchang keiya adoi sese toh lekha toh list abona evangelist pu koma nang hallha tan ata choiya Jesu mina hallha. Ama hi lhunga ana kijam kalang le ba ho thei hung talou. Ata Jesu bou kakisan dei tai, kadam dam le atia, kan ta pen adam ta. Tahi kipan kit ta chu. Kipan a, nikhat jong chu nungah ni hi an jan a. Ijat nape tam kati le 20,000 ni kape tauve. Ahi chua khu ba long ho themkhat toh. Jong ho themkhat toh ipi pa ma ui thei chan kha suh uva tui asem uva. Neo cha cha hoilai lai kha kinusah uva. Amona masapen a kha ka anupi kit jiuve. Kidong chu ahitai. Kiseidoh da tante. Tahi abol kit ta chu. Nikhat nungah khat an dop lut nu. Oi pu John in, nai khat na suvun kila ro ta boi aga ti le, hi nge oi pu an. Amel ahoi thim jeh a chu, a phone number la a da ti ham ahilou le. Themkhat ka ki selfie got, lim ka kikappi nom thim hon chu. Hoi sel sel in tin. Tonna tabang a nai khat, nai khat kila ro khan ti le hi nge. Ka tha si behseh ta lim jong kikappi te. Hoilai ka kijen ham nahet uva. Helanga hu pastor khat na me ti uva, taona mang khat. Numei jouse chun thahna savun ala doh chu. Phatah tah a maitoh chan a chunga pat a noi langa an hoi lhah jia. Anoi lang lhun lhun a savun chu ala doh chat chat. Hachi mong mong o, hachi mong mong, i nam mite hachi mong mong o. Ipi ti dan a chu i toh uva chu savun um mong mong ham kati chu. Pathen in numei ho sem a la chun savun hap hi be ve. Ka pohnat mong mong. Ka loinu khat hi ka chi ta chu Chennai a pat a hung a. Ka loinu hi mi school na jong na ding chu. Ahoi, ahoi, apple ho jong nasa. Ama hi ka chi le, nanga hi achung langa i pat angai. Ahivang chu achung langa pat dinga sangkhol an sul a khat nun. Ipi taona mang na ya nangin achung langa noi lang nasang ta bang ton lho be an da ha. Training ka bol khom han chu. Ahi chu bol na chan na ne ma chun a training chan gel doh a ka loinu chun. Bang ton lho be an dalha. Vo ajipa kicha kia ka dei kei vang. Heu i in lo hon ta dam ta imacha cha lo ponte i chi phat da ka kiti hon. Kei hung kijam in ka ting hin hol sang ka ti an hol ta la na chin ta kan lho a. A lo le me hon a lei to la me li an dalha di ka ti hon che. Ahivang chun ka bol hon ta pon. Ka bana nu ang cha la ro ka masanga cha hung do sun sun savun a chu ti la ro ro ti chu. ये देख, क्या सुंदर पेंडेंट है ना, मॉम पे बहुत अच्छा लगेगा। मैं ले लेता पर Theina jong um talou. Ahi chu ho dodal ding um talou, ahi chu pho ding talou. Ati chat chat case kan sei chu na mu jong le hin, hung kiphong tau si lou pi. Ahile, Vaiphei nunga chapang khat ni Red Cross road na pan a, a kitaosah kit ta. Ni gup na dalha ding ati chu taona mang pa hi. An dalha. Ani gup ni a nu le pa ave a chi le na ham thei talou. Ai, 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 ta an polut nau chi va. Ka vet le ka het chet. Oi, pu te insung langa ka kidop lut han ta chu. Boi, ina ti ham ka ti le, hung kap ta chu. Atahsa jouse ka hodoh na ka vet han chu man thei hi talou. Man thei hi talou. U Ngai, cha chu, U Ngaineikim toh, U Hoineo toh, Kimneihoi Songgila nu, human right langa nute ho hi, kou ving ka ting, hiche taona mang nu, taona mang pa le hita thilbol pa chu, mandoh tin chi chapang dang jong ahen e ti chu. Koiman aseidoh ngam ji talou. Hiche hi suhdeh a pha lam ka ti le, apa chun, athi le thi tang kau, houtun hung gen da mai a, o ka lau talou, kiminse kha talou de hi, kou chom ten eihe khan lau. Kou chom ten ahet di dan a achanu chu ahita chu athisah. Atahsa ho mun ta, tahsa ho jong chu seida taute. Thingkeh a kijep ma, ipi a kitat ham jong ti pi ti pi sa mihing tahsa, chapang kum 14 kum 5 chu, hita kibol chu. Thita chu tai, hung jong kithat imu jong le kisel le le. Ajachat sanga cha thi chu dei jo chu. Achu chu josah ding ta chu bol bol jing ding ta chu. Nungah chapang khat hung kipulut kit. Mi pasal ka chate sese ajon jong ajong jou lou. Atahsa chu atou um be ta chu. Exam ka chai uvin. vah a kache u le, theitui lah a kaloi hon bem khat eilhah peh uvin. Numei kei changse pasal gup ahi. Nilhum keu kicheng uva polut ana, ana kajan dam ana. Churachandpur a ipi natiu tam ho langa ho kapui hon a, counseling kabol hon a, lhani lhathum kajan dam hon a kasoldoh hon ahitai. Lungthim na um thei dan dan hi akituh hi. Hiche jong hi setkhom a pha kati chu. Tuna phat in piu hi kakipah chu. Mo mo a o Pakai manam manam ta kichai lou bou chu me kihe chu me. Jani dunga Henglep langa nungah chapang an polut nu. Ajan jan in doctor la kapui hon in. Tuni lha pung 4 hi kei phat ahi ti chu. Chiba hin kiguloi in kiguloi nei tin, Kau Kim Boi in, in no no jeng in. Nang phat le pung 4 a nache ding ahi tin, in no loi loi in, chi phat chun. Kaga kigo nai le kalungthim a hin Nu Chinkholam koma chen tin mi khat hin eihoupi. Tuni lha hotel langa kijo a kache sanga Nu Chinkholam koma kache le kati le, kangei phalep lang nia pang pang ta eibeh a chu kho kahe tapon. Kasei na ngai dia tin, numei ijat agent a ipon ham kahet hon chu. Mi ijat nakitol uvam boi kati le, kei hetna hi mobile dukan dung, phone dukan dung, kol ho na natong ho. Ahi chule kol ho nunga dukan nga, kei tabang hi mi 50 kahi ve. Timing kakihom ji ve, hotel jong kakihom ji ve ti. Lamka sunga hotel um tho dan. Hiche va chun, keini jong kapun le behseh hon in, doctor le kapun, doctor Hegin kakouvin aman counseling abol in ahi jouse aseidoh ta. Atahsa jong chu man thei jong chu Pathen in eihetdoh sah chu. Kaga tao pet a, kaga tham le sung kitham bang jeng chu. Apple lei lah chu niam talou. He, kati chu. Kapuilut paipai kit hon a, insung mite jong kahetsah hon naipoi tuchan. Kahoupi hon le, tuni lha a kaphat ding chu kangam tapoi. Athah ijat chu aman tam, alhah a agent nu hin ama aphatsah kit. Jingkah pung 7 chan, pung 8 chan duty kakipah, tujan pung 4 a pat a jan pung 8 chan ka duty kangam hih e. Gollhang khangthah sangin upate ase tam e. Kaka hon, kei jong kakapi hon ta. Hichea chu doctor la kapuina, doctor Hegin jong lou ho, doctor ho houpi a, khulanga hung lhailut na, counseling abol a loupi a kanpui hon a, aning kah chu bona katoh hon, apa kakou hon ta, hung ta. He o, nao hi itia um pan ta. Kei nang le na kanu kakithopi de, sum kalo de ta chea hi um a. Sum nan thot jong tile khat ham khat chu 4000 in thot uva, adang an thot te he kan khol de ata. Tunai chanu hi min eiti tin abol tan, nochi ho le ache jin, agent ho khut a lut tan, akijoh sah uvin, hiche nao hi ilo din ati tam, idamsah diu ham, napuidoh dan, ingahsah diu ham kati le. Ijong lo ngai da, an bolsah kit u le tho u le kichai chine, ti tho. Video kakap doh an. Oi, Pu John koma beng tang o kati. Apa ta ngei phalep ta beng kihei le be, kena kisuh hei le be di chu kanunga. Achanu hichan chu lungtai chan chu kana lhun tauva, hol le tilou. Hiche chu ipi ti da diu tam kati chu na, ikisem phatna diu tam chu me, taona seh seh kaman hon lou pi chu keinin, gal lentah kasah hon chu. Hahsa behseh. Hahsa ba. Kau Kim Boi ati ta, Kau Lhing Boi ati ta, agent ho jong chu, nungah kul, khatnu chu jin e jong kinungle, Rengkai a khu, Malveng a khu in Bahara a um. Mi hetna chu chapang school kai kaumpi ahi ti, keiho chu school kai a khosei, college kai ahi ti, neite koma, an neite an jong hedoh lou, achuti umsah u. Amaho chu agent. Koi tabang kun jil nom um am, khol jil nom um am, hoilai a koi a thah Lamka hung lut am, list a lah jiuva, bazar dunga khovah jiuva, kei jong bazar kakaina in doh u ahi ti. Hoilang ho nem ti lang ho kati le, thil khat na nei khat nom am tin ka number la la uvin, in jol jol lou le kanom ahi ti. Ahitah chu mi taokhomna dunga che jiuva, bazar dunga che tao non jong, houin dunga jong hung jiuve ti. Hiche gampam school kai chapang che houin a ijat hung lutna, gampam a kon am che che a mi ijat ti kho, la hung vetlhah jiu ahi ti. Hiche mi phalou ho chu na. Ahi chu vetlhah chu hung jiuva, hitiang chule number ho la jiuva, ken jong mi thum lang kapuilut tai ti. Kaloi ho dukan a natong dinga kahung thah ho, kaseipeh le thanom in tun amaho thum jong ajao tauve. Taxi ho khu kakilah jiuva, amahon eihung poh jiuva, eihung thah jiuva, hotel number eikipe jiuva, kati, amaho agent hon isol sol nauva chu kache uvin. Kakipahpi mi 50 tile, adang jong ijat um da dem kati chu na. Ahitai khat khat na guh thei chan kaguh hon a, lah thei chan kalah hon a, gal hi kasat hon a kei loi apoi. Kalal mong mong hon in. Hiche taona man hon chu kithanom tan tan hilou pi chu. Akithat go, kikhai li go, thil a te na tha go te. Ahile, ipi pen chu ibol u le chun eikidem talou diu ham kati chu na. Tunin kati chu naote hon apun athei lheh uvin tuni jong. Phat in pe nau chu thilsoh ho hilchen in ta in peh u chu. Anom nom sei tauvin te don hih uvin e kati chu. Ahouin jong kailou, peng jong pengthah lou, Pathen jong houlou. Khama phone, WhatsApp a, Jakham phone khat kichoi uva, alupna uva, ami ami hi bou chu. Ahi chu ho chu ipi lai boipi diu ham. Achan ding um chu mi amaho jong. A Pathen lhagao kiphon le adem u le, Satan imat u le adem u le. Ahile Pathen ho chu, hitia hoina din cha khia, hitia din cha khia uva. A Satan jong chu um thim thim a, Pathen jong um thim thim a gel a. Themcha khat um dan a khu gel vai ta hi tauva. Huntung te tam tonglhang te Pathen gam nga chu tho diu tam kati chu. Tongkoi te Pathen ho chu tho diu tam kati chu. I Pathen u chu eihoupi thei Pathen hi chu, living God hi chu me. Hingjing Pathen vannoi miten milim semthu a hou ho khu ham theilou hi chu. Eiho Pathen chu nakou le nahou thei hi chu me. Anup le meilom, anup le hambo, anup le song, anup le tui, tui jong thisan sosah thei Pathen hi chu me. Ipi dinga chu, hiche chu napohna u ham. Thilsoh thuphon a nanung geldoh uvin. O, tu jingkah chun, news kavet na chun. Kangpokpi langa inaonu tah chu, machine khat ana kiladoh thei le kati dan chu. Inaonu jaolou hi popo le, itin kakipa tadem kati chu. Asetna hilou, Pathen lhagao vin ana seisa. Hiche mihing pa hin, jat dangte, nam dangte kana hi iman agelpon apun apon, tu hapta sungin TV that hih uvin, ve uvin, news gimnei tah thum hung so ding ahivanga ama suhkhah lou ding. Chomkhat jou tengle ama umna muna ajumna lentah kasuh jum ding ahi. Keiman chu kageldoh. Ahivang inaonu ajao jeh a chu kakao kapohna. Ana jaolou hitale, o, kanao hi kati chu. Ahita khalang kisona lungkham tamtam lana khang khamul kangpa ho. Eiho iti thi vai kavang va hole tilou chu. Ta chu lhai lele ta chu me. Ama leitol a kipatdoh jeh a ama mi jong dimset ding chu. Anat dan hin heta ve ta. Hichea TV that hih uvin news a kapeh ding ati nia chu. Train tampi hung kitat to a. Bridge sao tah hung chim a. Ipi ipi ham thilsoh gimnei tah thum hung soh chu. Kidang tah chu chingeo chu keiman TV ka off lou a sun le jan a sei bang bang a chu kakoi. Hung soh tah ding chu. Hiche Pathen, hingjing Pathen, donbut thei Pathen chu inei u. 2002 kum a chu, 2002, 3, 4 sung hi, kei hiche gam a chu ka um chu, Gujarat gam a chu ka um ahi. Tua mihing pau tah hin veng khat kai uvin. Ama hi adang hon athoh lal u chu, Muslim hon athoh lal u chu. Thoh lal momo. Pastor te pacha ho thum, pacha teni, pastor te pacha teni, le lei uva ahinga ana hal u chu. Christian ho kichat thei dan dan u chu chapang pa le apa chun athi kona. Kaphuh lou ding Jesu kanei nai ata thi chu. Ahi chu chu police ho, akoma ding hon athusei chu ajih doh u chu. Kaphuh lou ding Jesu kanei nai akhoh poi tina pa chun a mei lah a chu nuisat uva ka alih sah. Ahilai mun a chu kaga che. 12, 11 ham, 10 ham khat a chu ahal u ja, 12 a kaga lhun. Kalhun lhun u, January ham February ham lingpi kihon ni chu kaga jao u ta chu. Jingkah a matah a hi kanao hi kasil a, naocha toh kei bou hin chunga chu kaman a. Ling ahung kiho chu pa kaden, inching gin ho chu ngai ngam hitalou. Mi au gin chu ngai ngam hita lou, agimnei dan dan chu, keiho imna jong chu khi lai vanga chim lou. Ka nao atoh a ka kipam a, akiu changa ka toh langa ka kitol suh hon le, ka noi langa te se ho, ahilou le hat lou athi ho chu apohdoh thu thu. Hiche pa chate ni kihal lihna mun, town sung chu in khat jong kitung lou. Abona asong asong a chim lha. Pathen mite akisuhgim le ipi lhung am ti ahet u chu me. Orissa jong imu chu la. Kei that dinga ho chun, Orissa mein tera khandan log, tera bhai behen log, kitne log ko maar daal diya malum hai tujhko? Tera number aayega tiu chu. Orissa langa kithat ho na kihetlapna sopi ho. Amaho bana nang na neh ding tiu chu la. Iman ding ho chun. Na tha jou uva chu ipi hung lhung am na he nam kati. Marne ke baad kya hai aapko malum? Sai ho lunghang uva, in ho suhchimpi uva. Sai chu koin atildoh ham? Koi pastor ho kidol a Orissa Christian ho phu ga la ong? Koi Christian ho cha Orissa Christian ho phu ga la ong? Khat cha cha kho pha ngam ban kium lou va. Pathen in saipi ho ganhing ho tildoh a. Saipi hon in ho suhchim a. Adal uva lona ji het lou piu chu la. Wo, huipi gupi kithoa. Tampi tah thiu chu la. Hiche va chu akihetdoh toh chu. Tuna hitabanga hi thilsoh jouse jong hi. Demnopna le isei sunsun hi. Pathen thu a jong tiang gel talou uva. Chinkholam le thilha ho le ji ame ve ta. Hitia mang jeng ho chu ipi dinga napoh na nom ham kati chu. Tuni chana hi nam ngailu dihtah houlhacha aum a, nam ngailu dihtah nam natong aum a, society ngailu dihtah society a lamkai pha um le, hibang lomlom a ni 600 val, Kuki nampi manthahna dinga kikhom ta, ipi dinga ihung pho lou ham kati chu. Nam na ngailut lou ham kati chu. Ipi dinga phone a nadem a media val nabol bol ham. Jukham nahi jongle na ngailutna, ka nam mite hijat mangthah dei tai ta napohnat le hung tange. Ihung pho tabang, chilan hung ding tang. Thilha sanga jong man tahih uvin. Mitchol bai jong buipi tahih uvin. Taona jong mang tahih uvin chi nampi douna ti nahung sei tang o. Adih le kajui diu chu me. Ipi dinga imo don don a phone a ikidou dou uva, ikidem dem uva, ikiphin phin u ham kati chu. Nam ngailu nahi le hung tang. Tuna nampi lhagao mei ti khom chu me hung hoi. Nam ngailu ho kitou chu. Amun jong chon taote aphatai e. Hilai seh seh chun Pathen ampoi natiu jongle. Koi hoi ni ja diu ham hung tabang kihou tou te kati chu. Pastor ho hoilai hoi pen pen nadei uvam hung uvin lang, keiho hoina Pathen lhagao um jep in tin, hilang a khun kikhom u te lai dalha taote natiu na, kei vang kache di chu. Lhagao mei ti uva Pakai a lunglhai nadei pou le kache di chu. Hiche chu hin tin tuna, puna hi uvin kati chu, tuin tun chapang hon apohnat val u. Jan ni hong lamkai ho mite kihou khel deh deh jing u. Thipbeh uvin donbut hih uvin kati chu. Khul khul leu chun, o, an neh kun cha jong taona kiman lou ho hi dei bou ve limsah hih uvin kati. Bu jong taona mang lou a neh um in tin. Hoilanga chun sum kamu dem ta, hoilanga lhai le la, lamkai pha ho la vah le le um in tin. Tuni le iti la khamthei jat lhohdoh dem tia, lou chang boi a boi jong um in tin. Ipi nasei u ham kati chu. Nam ngailu mong mong, Pathen ngailu mong mong hon, tuni chan in chulai mun hi hung lon tin, asei nom khat hung sei tante, ibol lou, adih lou, hung phoh tauvin te kati. Na Bible chang sim u jong kangai nom pon ngadoh uvin lang. Na tao tao jong ngadoh uvin lang. Hiche thilha namat uva nasuhgim ho jong nga uvin tile. Ki show off na kibol hilouvin, Pathen in Satan galsat dinga eikoi jeh uva, Satan ho umchan chu kiven kan vetsah u hi bou chu. Kum 33 sunga phone jong kachoi lou, koimacha jong kavetsah kha lou. Gamdang a nadam ho, gamdang a thil kidang ho khat cha vetsah ding proof kanei lou pi, phone cha kakap ji lou pi chu. Tua hi, aphachom ding nama dia tiuva, media tiuva, phone a ilhau le, atahbeh a thi ding khat jong hingdoh ta chu la, alam u. Aphatna phachom ta chu ni. Ahi chu jeh a chu, chu chu in koi thu ahin. Pathen kathangvah in. Hijeh chun eidem eikiseiset nau naote napohnat val jeh uva chu, chule janhi thilsoh men, hiche khu hilchet ding ti chu adei uve. Chule adeh in tua inam sung uva dinga nu le pate koma kahilchah nom chu, nang beiya chate ho school kaiya nakoi uva, in bahara nakoi ule, avelha ding le mopo ding nu le pa khat beh nganseuvin kati. Thinglhanga nang jou leiya noptah nakigei a, nachate langa school kai nakoi a, atamjo khamthei nei school kai ho chu. Anuten fee athot ta, fee lhung talou. Meman ding athot ta, meman lhung talou. Jan nikhat vinang mi nga lang kaboipi hon. Hilai lah a in bahara um kai ve ti. School kai taponge tia kigel lhah a taona hung kimansah. Boi, ipi dan nakai lou ding tam? Anu jong jao mai thei in, anu jong ahung kap in. School iche ding tengle, school kaiya kikilep chai loi ho toh, khat in a kijot lutna kibol ji hin, inuten school kai isah u kakai ji hi ve. Kamin u kakikhum jiuvin, hap phat a khun kahung lhaidoh jiuva, kikhen tokah chu chu kabol jiuva ahitai. Attendance bou kachai u hi anu. Kataopi hon in, anu jong kaseipeh hon in. School kakai a le kaset pai ding damun kajot sang kai taponge tia school kai talou e khat pa. Counselling a jong hung intin, anu jong hung kikhom mai thei. Hichan geiya chu nu le pate hi themkhat ihansan dom ngai ta. Ipi nasei sei u ija, ti ho khu ngah ro de nute ho. Naphatna ho hi Satan in chance lahna nei bouve. Kei ahanse kei nati u kakipah kei bou. Kei vang chu ta chu nang deh dol he kati le bou. Anu kaginchat lou bia Thangboi kati a. Ahatpi na chu chu sei ta. Achu chu min chapang hon ahet u chu na. Vei le di bou chu tabah liuva. Mi hen iti le khat le di bou. Koi koi cha jong kavoh kha tam kei jong kalunghang. Anu ten ajep thei lou beh le ta kabeh pi ji. Ichateu neokhat nu le pa ten igao igou hi van gou. Pathen in gam ipi ten le gou lo ti cham ho bou che hon ipi jong ilo sot diu nange. Pa banga lun ding le khang som khang som ati chu itu ichateu aseina hi chu. Tunai chu chu simtup lou le eiho kitao tao jong le ipi a kana dam kati chu. Amaho chang jong simtupna ding idea inei u ngai. Chule janhi thilsoh pen ahin. Satan, ipi ipi ham, WW a kidal ho tabang na kidal pen hon jong chu an kai uvin le. Kavet le kalen nui ja chu asim thim thei dan dan u. Sappao a, khat abol uva kidal sah uva. Hepan, akili le le nona, avon hon anen ja chu kare, asangkhol hon mi hung khol jin u chu. Von jong hin kipo lou. Ahi chu, ajou le kisil sil hon le, kikhelna ding nei hon lou ding, sangkhol thah khat toh ana choh pen ata. Ahi chu, numei nu nu chu, Saikul lang nu chu apeh a, kei koma um nu chu kei ipeh hi chu. Ahi chu, akikhelna ding von kaga lahpeh u hi kihon chu. Hiche chu, akikhelna hon ding beh von ga kilahpeh nu itu ta ngailutna peh chu. Moreh Elena, Moreh YouTube neipan ipi abol ta. Ahi chu sum hop lai ta chu akidal ho chu prize PS in pehdohna nei ta hon bol u chu. Imi dem thip dan dan u na. Ahi tiang chu thot u. PS in thilha ho sum ahop peh ang tiu. Moreh Elena chu Moreh ipi simpa khun, ipi tian bol tam tile. Prize hepa in prize ahop dan a khu, dem behseh lou khat a khun dop lut chu. Anoi langa chun aphoh uvin. Nang lai lai ni tai tai ham nahi ma tile. Ama a, asum hopna chomcha kan dop lut. Na dop lut le bon in dop lut, oi bra themcha khat na la do nan dop lut na ma ti pi. I dop lut le bon a dop lut chu. Hia chu chapang ho kei umpi ho hi alunghang tauvin gollhang get lang kanei in chapa. Kei jong mi nu lhingset chu kahin. Kachate asang jong anem jong ding, alungtong jong dimset. Iamta alou chalam le hou neo kadindoh sah le. Ta jong khala thim aboi thim a kahou neo kakou khum u. Amai meithal jong ngai hi ve ta, thingbong khat kipe jong le phasah pi khat achai ding. Ahung nasa diu, ahat diu um le asangpa kakou khum kit. Sappao langa hung kichihsa ma mi ni lam ahile, Lulun a sam umlou pa, sam akihoi ta chu ama jong. Ama khu kakou khum a le, kolpao, sappao nal deh jeng. Ama scientist chu. Nisa lhasa kisem dan hon chu ngainom mama jeng. Kalhinset u chu. Thil dop dem a mit tu dam le Thangboi am dan chu Thinlal ti le ga phat phat kit jeng. Chapa kikimsel a kanei tho hin alunghang uvin tuni chun. Abon uva YouTuber hi kit u chu. Asangpa YouTube. Thinlal khun chan chunga lung-oi. Ati kit e. Ka YouTube man ho nala nal thei e. Ahile khatpa khun, Vangcha khun, Lhagao va Israel. Ati kit chu. Masang a chu Khulkon kahi nati chu. Rul pao ta phat ta na kivop lai chu Khulmi nati. Tahi Lhagao gam a lhun phat na Lhagao va Israel ati kit na khel kit nai te. Anal a kanal thei u ka channel ho jong. Kha khu Roland Khongsai. Ati kit e. Kan ko va hi mi kaboipi phat na tu dun lou ta chu tu langa. Ajeh chu abon va YouTuber lai phat va boi. Kan ko kei va YouTuber kahi. Thanglinsei Haokip YouTuber. Kim Rebek GMFDI. Kan ko kei va YouTuber kahi. Mi atu dim talou kap nom soh kei u. Jan a chu kalung hang doh intin. Ken jong khat kakihon de kati. Thanglal in jong kei jong khat kakihon de. Amin ipi nasa nam kati le nangman nahe nai kati de. Kei a chu ahile kalung ahang val le ti a. Ilungdam kha lou ahi jeh chu ka YouTube min di chu kalung ahang val e ti chu. Min aha vet nom di dan na. Ahi chu chu ahile chu ni kati diu tam ta hi. Achu chu apu nanu ta chu thil ho chu vet nu le ken boi lunghang hih uvin. Pathen in hiti nasei angai uvin na. Thilsoh di jouse Pathen phasah lou asoh khat cha umpon. Eihon gao vision mang ipam pouve. Hepan jong asei sei jengin. Aumna chu lah dim intin lah lou dim ve ta. Amang jouse lah ding hilou. Nikhat nin mang khat kanei in. Kahaosapu jong umnan. Hepu hung tou ta din tu jingkah kamang hi. Mang jong ahipoi a, imu khalou nu chun mang kanei e kati le. Na, sei ta ngo tin. Pastor Seiboi, nangin namang hi dih ji lou chu ati. Amang chu kasei ta chu, haosapu hi kakoma katousah. Chang lei khat a kache le, chang beh khat hi green, khat chu a-at khut chang u. Haosate lou dan a a-at u. Khat chu ahile kideng ta. Chi thum a kamu chu, ahile, akiden dohna sa a chu soh kibat intin, hitia kalui le, kamang dang a khu, hu ta kapen ji chu soh khu lui le vacha kihoh chu. Kahoh got nai le, hiche hoh thei ahipoi a hoh hih ne, hoh thei ahi e ti. Kahoh lou. Abana chang ki-at chu, nang jong chang dengin kahin kou ve nahung de he. Ahile akideng doh sa chu vacha naneh phat na chu, hu, kaga thi chu, kaga hoh chu. Ahile abana chu eng lei nalai chu. Haosapu koma kaseiyin, Hepu kiging ute. Tuni hi, tuni le jinga hi mi ni thi ding aumin, ikinaipiu hile kilom thim e kati le. Haosapu hin, mang chu hoilou pi chu nahe lam ati. Ahile kakihou chai chai hon a chu ka inkom chana naosen seite jana chu ka chu kajah u chu kakhovah ke. Ken kalungthim a hin pui u le kati. Kium theilou chu aka gin kajah chu kipa man nang iphei chunga khup lang kikoi nang atuntun hu kibeng le abol ho khu lhaidoh inte kati. Kataopi ding design jong hin kagel chai kei ta. Ahile ka upa hin pui uvin ati le ahin pui lou dan. Achu chu jingkah chu kamang kasei chai chai hon a chu helam nao athi e ti chu haosapun ahin seipeh. Ahile ajinga chu haosate na ana pansa na damlou ipau. Hilai GMFDI a tahsan a pengthah hi chu. Ama chu operation na chu nasia. Akiatna kona chu nai hung lengdoh a. Asung lang chu septic ta boi a thi e. Kaga chena hile. Kaga taopi nia, kakilim kakilah hon a, anuina bou chan koti a vet nom uvin kahin pen a lim ho chu anui in. Keini imu chu kipah anui. Vangam ngai thu le lhagao thu a kahin houpi a kahin dalhah hon. Athi tan Lambulane a kaga che hon in, athi kona chu haosapi koma hi, Boi, ikingailutna cross ahi, ti sita hi bol. Anaonu ta hi alha chu. Cross avetsah chu. Thengsat Jesu kingailutna cross, vangam a iche khom ding tina. van lang ave in, "Oh Lord," atin, English in taona khat amangin atan tai. Thina hi vanga chu kakipa dan chu kipa mitlhi longa kakah a kahung kile chu. Mang ahi vanga chu kidang chu la, kahung kasei jing ho chu bung a mi ni thi de kaga thi kit chu. Tunia khat thi a, apeh peh na jingkah chu khat thi chu. Achu chu mang kapam hilou pi chu, kamang chu katahsan hilou chu jongle, kidang tah imu lou hila jingkah pung 5 tana chomkhat kaga mitsin a, hiche mang kaga nei chu, na, kamang kati vanga chu kicheh val chu, kasei ngam chu. Mang vision gao kiti chu akipam pon. Tun jong kachepi deh pon. Jan nin jong mi khat ahungin, va, asei jouse chu gao vision ngen chang sela kalung ahung hangin. Pathen lhagao kiphon tila, in khat kajah ding cha chu gal kipan ding ahi ati chu. Ahi chu thuphon chu ana jah phat uva ana che uva, thuphon jouse chu Mose a hon akisei. Nupi thum tahtah. Khat nu chun chunglanga nam sepai ho koma in heh nalai u chu. Gao vision apam. Thingphung khat ahungin, alhuin, Tuibung langa koi e, PS ten vangsetna tu ati ho tabang. Kamanga chu sohlhu phung khat ahung pah in, Phungjathang ten langa pah in, Sahlang tia pah pon, ti tabang. Mi hi akhot hi tua taona man peh jing le kamang kan san di kaseipeh ding e ti ji chu. Khatvei thik thah nga kahoulimpi a, nanga lou le nakisih dia katipeh chu. Ahi chu nu gao sei chu jan nilhah ta khat nilhah cha hung sei chu. Ahung sei uvin le kalung ahangin. Hitia chu mang gao vision, Pathen in nahetsah thil um ve toh, gao vision ngailou, hichu gao vision toh chun kibang hichu. Um hichu me. Aum vanga chu pam ding ma pam lou ding chu. Hiche hetkhen theina chu poimo. Hiche tabang thil tampi um jeh chun tun ikidem uvin, ikitaitom uvin. Ahinla, hiche chungchang thu ahitah na gel, tu chung thuphon a, ajom pastor pan jong ahin seitan. Kalungthim sukha chu kei kakipana pen chu adang ahipon. Hilai hi nademnau mun mama ahi. Lhagao a Satan gal kajo ding. Ahile, itia chu jo a, itia chu Satan ho chu iti ham ihet talou piu chu la. Moreh a chu imu uva, iti chu Satan gal iti ajo a, Satan gal iti asatna, iti diu ham ihet talou piu chu na. Ahile kidang tah chu Saikul gam a pat a chu chapang chu hung a. Sugnu gam a pat a chu chapang chu hung a, Singngat lang a pat a chu chapang kum 10 chu hung a, kicha mama a leng ho umna jouse ahung seidoh a, thuphon nia ahah dan ahung seidoh a, aman ahung sei chai chai le, hiche lenggam kidou ding teni chu hung vahlut kit chu. Akihil jong hilou, phone choi jong hilou, network umna cheng jong hilou piu chu me. Iti ahet ham gel mong mong ta. Amaho mihing chun ahet ding a gel jongle, chapang kum 10 nong chun phone avet kha lou pi chu. Ahi chu chu gel tang thilsoh chu gel di chu. Nan mo de ma dong. Miho sunga thilha poh, thilha lut, Satan lut ho chu Jesun apho jeh a damsah ji chu. Thilha ho chu kom dunga, he, he, ta kahoi lou pi chu me. Thilha ho jong chu mihing ho sunga lut jeh a, Jesun apho a suhdam ji chu. Gancha sunga alha lut chu la na, vohcha jong khatvei jong kasei ta chu me. Thilha hung ho chu apho le, suhna dia lou phat na, vohcha kol a lhai lha di ho chu kol khom a la chu lhai lha jou keu ta chu. Kanaote khat in vohsa ngol in tin. Thilha lutna sese chu kol a lhai lha tan, khosunga dimset nalai a chu chu ineh u ahi kati. Kiche chap bou chu me. Na, hilou. Vohcha jou chu sunga thilha kikhum ngai ta. Ami a kol a lhai lha gam tau, thi gam ta. A khosung langa vah ho, ahoi ho chu tai neh u bou chu. Hichea chu chi thilha ho natoh chu, tuni sea chu namu jeh a chu kidang nasah chu. Iti kidalam nahet lou ham kati. Gamleng han hon jong heve to. Ka upa jong nikhat gamleng a chi chu. Vo, akal ka ai din se ti chu la. Amul thet hu na nam thet fu e ti. Ka jo lou ding phat na akal ka chu na lut lou di le na kap di ta chu. Na ngam le na kinahpi di chu. A ui dan pa nam thet hu jeng kal ka kong lu cha saleng lung e ti chu. Akal a ka a noi a chu alut doh sah ji mi anoi si um dan chu amit ta mu chu. Um chu. Kei kanu hi, kaneo nalai kanu hi Pu Suia chin tin. Hung kikhom diu ba, khulang Kathmandu langa ta khu, Salem phai haosapi khu. Koima chan neh den pe ji lou chea Salem phai haosapi kapi khun. Haokip chi chi hon ja chu lungset ji chu. Khongsai la chu kanu chu lha thei behseh lou. Salem phai haosapi khun alongkai anchang phabep hi anpe, kanu hi hung gei hita chu. Kei jong kakivan tup chan a kachampai kakipoh a, lhanmol langa gamla chu kanu ngaiya kache ta chu. Ka u jong che ngam ji lou, kapa jong che ji lou pi chu. Chamcha kakipoh a, tata kengkoh plastic kinei ve toh, sonum pen khat. Non na bu kha lou diu, che tata kengkoh chu, anam pat nei sa hom va, aning dung tui lutna dung chu kapan abeh a chu. Chamcha khun, ga tin ga ju toh ti beh beh toh vo. Ka kengkoh chu sonum ta chu phot chat. Kibeh sa chat. Achu chu kichu chu jeng kit ve toh. Achu tata kengkoh man chi chu kibeh thum chat chu kakibu a. Na toh ka sangkhol chamcha kakipah kanu ngai kache la kho thim chet ta chu jan pung 10 lang ta. Thinglhang a chu pung 7 le mi mu ji ta. Ku ta kakusat jia kanu lungmonna dinga chu he nao ta kakou jia kachote pan. Kemdoh mol lang chan kachea kanu o kija talou. Itham hi kaphah got liu ta chu Saichang khu, khusa ka kaphah hi. Ha kua kakusat le kanu hin ku an ti chu. Kanu hi mi lunglen ta mi pontho ta chu. Kichat anei lou. Satan kiti chu kichat lou hi jeng. La an kisa longkai anchang chu an kipah hung. In kalhun le la anchang hon dim lou. Sel khat beh mu lou ai ti kakinungle dam ti. Nadoh tham khat toh ai thang lou tham khat na po ani a hol a chi chu. Achu chu kanu ta Salem phai haosapin anchang anpe chu anpo. Tam lou. Ama ngana lama chu hung gei chu. Kakisuhto han chu, nu nachol a ta beng chu kanpo a kanu chu, au lho kan thi pa kan kiran. Akingol dan tui bottle khat beng chu kichoi le phat ta ding chu. A tui bottle hong chu kinei jou lou chu. Tui thinpung a gulong kitun in tin tui. Tui bial jong chu ni seh seh kinei hah ta me, tui bial jong chu hah kei ham kati. Athei tui le kidon kha lou, achoina di bottle jong chu um lou, thei long chu kiput ngal lou le na. Nge, ichu gu kisim chi bou chu, ichu chu put ngai ta chu, jong chu thei kit lou. Vo kanao, kadang a cha ta ve ti chu, kalainat ta me. Lhiso puma kanu chu kan kai a, beng chu kan pa kahung han, nu kicha hih ta kei kam na cha kan. Ipi na kichat pi dam, kichat na ngai poi a, Jesu i nei u chu me ati. Kahung han le, keiho sanga mol han mol bungpi phung, film a tha tho ve ta vo bung phung ri na li lum na ko na chen na jo gam ho a tho nau ho. Hichi lai kom kan pha ho na hi. Kanui hon ta to ahi. He, he, ata mi khat hung kap hita. Kanun na kichat nam he sia ta. Koi jong ja khuti ka ne kati le gam nupi he ati o. Ipi ra kap mai dem nu kati le. Anao thi hina ta ati. Acha thi hina ta ati. Ahile hilanga kap chung kikhial kina bungpi phung a gate kahung kal doh nai. Kavei lang side lhon nai. O, naosen chu kap ta chu. Ka nge, ka nge, a ka ja mong mong chu. Anu chun, he, he ta nao chu kap chu. Kan jui, kan pe hon. Lentul ka pha na chu kichai. Kanu in na kichat na ma tin tin. He nu ipi ra nu chu na chu ti ka ham kati le. Gam nupi anao dam ha a kap he. Kei jong na ho na na nu pha na ka ka ji ko na het la. Ka lungsi kei kei chu. Ka kichat louvin te ka lungsi kei ama hung kap thei hem o kati. Hichi chu, hitia ata a ka ja a chi chu hi di hi a. Na um a chu. Ahile hichi chu ipi ati le, atuna chu thilha imat u jong le. Athilha chu umlou mong mong ji a me vi ai tian kiumsah dan a chu isei u ham kati. Ipi na lungdon piu ham kati chu. Hoina jong khu Bible chang seh seh kil lou dingin, i melma ho jong kihil ngai chu. Thilha te doi la kau te chong iti dou diu ham kihil ngai chu me. Chule ana damlou ho jong adamna ding, Pathen a thanei, Pathen thanei nei kihil ji di chu. Bu khat seh seh, i la ro va kum lhung kei chu chu kihil va dang kihil ta lou chu. Pathen thu dinga chu lhom jep kasa chu. Tampi tah i kihil va pha lou ham kati chu. Hia chu ipi ham tu chunga chi Satan gal, ahilou le, chilai muna gal jona kape ding nahi ve ati chu. Lhagao gal ahi ti chu tai kou nau hi. Lhagao tah chun koi kidou ham, lhagao khat mama chu kidou hi chu. Hichi chu Meitei te hilou pi chu, lang kiphong ding chu. Amaho hi lhagao va eikou nauva, gal a eisempi thu hi a, i gal dihtah chu Satan chu. Lhagao gal ahi ta le, Lhagao gal a ikidoupiu chu Satan ahi chu. Ahile chu Satan chu douva tuna ni hijat lhagao mei tiu chu na gamsung a kiling tai tina chu sotna sot ni ta chu me. Damlou ho kan dopdoh ji hon a, i proof u chu la, na gam a um vel a lut nu chu nahet uva, live hung kipe chu. Kiselna di umpon ahah behseh tan. O, mun len tah tah, mol langa kakisel chu, vel sung pouva kisel kahi tauve. Na gam u hi asa e, na taonau ahat ne ti chu la. Evangelist Thanglen sei nang jeh in. Mi ijat ham vangam lut ding ham tan, ni suboi ve ta ko chu la. Kaga chi su chu ahet ta chu Evangelist Chinkholam. Nang jeh in ati chu kamin lheng lheng a ikou tau chu. Akisei pha kailou chu namu chu la. Akhuti le, niseh a thago noi huhdoh seh seh u jong, iti lunghan da diu ham. Thilha ijat kichai hitam nahet lou ham. I gal u chu me. Nam ngailu, Pathen ngailu nahi le, na dem dem sang hung tang kithou te kati chu. Video na madan dana nasem sang u chun, Pathen lhacha jong hung uvin kithou te kati chu. Nahon man uvin nang kei atun pang nge. Ka thanom e. Hung man uvin kin tu inge kati chu. Thilha ho hung houpi uvin hung sugim uvin hung nodoh uvin na mite na it lou ham. I chate i it lou ham. Thilha doi le gaona bol a thigam ding ta hi me. Lamlen a vale lou kei mo nuisan u, na nuisat ngam uvam kati chu. Asunga thilha lutna ngoldoh apai ta chu. No more supporting tang i lah uva gimnei tahtah jao. Janlhah jong mi khat athi ding angoldoh dinga um. Jesu mina kamat. Jesu mina kiman. I nu khat jong i taopeh diu chu. Tuchung gal a amasang tah in neipu le chapa kithat. I nu chu ajou jong chun ka taopeh in a normal poi. Tujan jong ka imu poi, jan khovah in ka ha e. Koi lunga mang ta ding. Hita, akisel a mu kiu ku a min that ta chu. Hijongle amaho chu nampi galsat ahiuvin. Tonsot gam ilhun na diuva nache masa uva ive kati le hung nuidoh chu. I kilhamon u ngai chu la gal len a chu la. Hiche va hi sermon thupi tahtah, hiche va Bible chang khat isim lhah uva. Taona iman uva, von hoi tahtah kivon uva. Hilai a huin khat na present ihi maimai chu. Pathen mo supporting tang i lah uva gimnei tahtah jao chu. Janlhah jong mi khat athi ding angoldoh dinga um. Jesu mina kamat. Jesu mina kiman. I nu khat jong i taopeh diu chu. Tuchung gal a amasang tah in neipu le chapa kithat. I nu chu ajou jong chun ka taopeh in a normal poi. Tujan jong ka imu poi, jan khovah in ka ha e. Koi lunga mang ta ding. Hita, akisel a mu kiu ku a min that ta chu. Hijongle amaho chu nampi galsat ahiuvin. Tonsot gam ilhun na diuva nache masa uva ive kati le hung nuidoh chu. I kilhamon u ngai chu la gal len a chu la. Hiche va hi sermon thupi tahtah, hiche va Bible chang khat isim lhah uva. Taona iman uva, von hoi tahtah kivon uva. Hilai a huin khat na present ihi maimai chu. Pathen jong deina ve ta jongle. Hijeh chu chamkim hita lou chu lhagao gal a phat na. Pathen in lungkhat na mei ti khom ding ahi dei u ta chu. Amun mong mong chu na thei da ta jongle tao tin Pathen koma thum u tin. Ground ham khat, KBC hoi nam EC hoi nam khat, kimang le kati chu ka thanom a chu. Keiho jong ka nao vah ding chu me. Vantil hon i chen khum jeh uva bou nom thu ja thil bai nai sa u. Lungthim se tahtah jong hung vah lut ni bou. Doi choi ijat hung hita na het uva. Doi thim pusi sung kitho uva hung ta chu. Ka man u nungah khat ka kichu. Ni eiti. Simpute pai. Lim ga kap lo. Hamul pa jong. Wa lom chang wa. Hung bol a. Kamut lou kata. Jingkah ma. Aphat soi ho jong chu kilhasam thei, kihat lou thei. Hiche chu Satan ho chu eihon ihet khen mama phat uva, Pathen in nagal lou chilai a Satan gal kajosah ding ahi tile. Tuchan itaonau chu, aproof khat beh umlou le Pathen jong chu jou ding ta chu. Imu tau chu la, tuni lha pung 7 le Satan gal najo vetsahna le Satan ho tampi alak alak nangho khut a thi dingin na Pakai uvin apedoh tan. Hiche chu namu theilou ding jeh uva, hiche uva chapang teni hi Pathen in permit apeh a, anjah diu. Satan ho chu akisah uvin, alenggam u abei thei ti navetna diuva, amani hi pung 7 don le hung kina hon ding, hung kidel hon ding. Hiche chu Satan gal namit tah uva mu thei a kavetsah ding ahi ve. Hichea chu Satan tampi nahal li diu, chu chu na Satan gal jo vetsahna ahi ati ta. Ahi chu phat na chu keini kanop hon a, Pakai in pha asah ahile, hiche Satan ho chu tha gal kangah lel in, hung uvin phat napeh uvinge. Nampi kahetsah hon chu la. Ipi a ka im hon ding. Hung uvin tulai a Satan gal kisah ding veu te. Ahile chapang teni chu kisah hon ding hin, thu a nakisah diu ham atah atah ham katiu. Atamjo doi thu a kakisah hon ding. Tahsa a naho kidel tabang banga khatvei kitham hon ding, asam jang hon khat jong pul lou ding, akiphun chai chai le nachet hon ding. Natahsan lou le. Samjang khat jong pul lou ding, amanin het jong het lou ding, na jong na lou ding. Hiche chu kidel ti chu naho mitvena chu kidelna chu umlou le, akidel poi nati diu ahi. Hitin thil ho jong akidel thei in, nakidelpiu, nakinahpiu, Satan umchan chu kavetsah diu. Hichea chu galjona nanei diu. Satan tampi thi ding. Adang ka loi loi, kidel loi loi hon. Jingkah lang pung 5 chan phat na thum chu hui le go jong kajah diu. Alhingkeh navetsah vinge tia kei kanop lou. Pathen in leiya nakha kakha ding, vana nakha kakha. Pathen in kathu hon angai am angai lou ham kata. Pung 10 kana chai hon ding. Jingkah chan phat nape ponge katia chu thipbeh a ithu ngai. Hiche jong chu kiletsahna ding lou, proof ngai chu la. Thaneina kape ta chu chu ithu anun lou le kinei lou tina chu. Kanei nai ti vetsahna dinga Pakai in natoh. Ahia chu phat kape hon sunga chu kichai hon. Tun kou kou jong len hung ta hi ve ta. Pathen thilgon, Satan lakh som lakh jai tha tau. Tua hi kalungthim hi jang chu la. Jani jong kagava doh chu jang. Tuni jong oi pu ka mai pui gamla lou lang ichi ding ahi. Muntin hi ga feel ta dinge kati chu. Kava nom chu. Jang hut khat, vep khat, ajang hut khat um chu. Chule kataopi hon ho jong na, gih talou pi chu. Itoh kha lou jong le neh lou va. Ta nong chu kan podoh gon u le, podoh thei lou din mai ja kapodoh lou. Bai that. Satan ho hin het uva, kithing gam u ta chu. Gicha hih ta chu. Kuki chaten Satan gal ijo diu chu. Hallelujah! Kon ipi song le ma hih uvin kati chu. Amon gal asat nailou ja, nam angailut lou jeh uva, Kuki chaten Satan gal isat u hi ahet lou jeh uva idem u. Eiho gal hi tonsot gam lhunna ding gal hi chu. Pathen in chua ichan diu ikoipi soh kei, Bible chang khat in sim inge kating. Ahethem louva lim hin sema totna hin nei hon jong live a phatah tah in ana ngai uvin lang. Amun a um hon jong ngai utin, Pathen in eihoupi nau chan Bible chang aum e. Matthew 12na, 34 na sim ute ha pat in. Vo gul sisun ho, nanghon nagitlou pumpi uva thupha iti nasei thei diu ham? Ijeh inem itile lungsunga aletna kona kamin aseidoh ji ahi. Miphan thilpha boma konin thilpha asodoh in, chule misen thilse boma konin thilse asodoh jin ahi. Ahin kaseipi nahiuve, mihem in manlou ding thu asei Changse hi thupi kitan ni le hicheng chu asuhto cheh ding ahi, asuhto cheh ding u ahi. Nangman nathum them nachan ding ahin, chule nathum a aman themmo nachansah ding ahi. Thangliang hung simdoh khat. Kicheh chamin simdoh, kamit be ang chu tiam chu chu. Hoitah tah ngaiphau te, tung ka Pathen eihoupi ne. Vo gulse son ho. Amen. Nanghon nagitlou pumpi uva thupha iti nasei thei ding u ham? Ijeh inem itile lungsunga alet a kona kamin aseidoh ji ahi. Miphan thilpha bom a konin thilpha asodoh in, chule misen thilse bom a konin thilse asodoh jin ahi. Ahin kaseipeh nahiuve. Mihem in manlou ding thu asei chengse hi thupi kitan ni le hicheng chu asuhto cheh ding u ahi. Nangma nathum them nachansah ding ahin, chule nathum a aman themmo nachansah ding ahi. La sem hon chulai jong hi hin jaosah leu chun ahoi ahoi de. La a bou sah dinga kalunga um e. Kidang tah khat ahi. Vo gulse son ho ti chu ni, koi ho asei ham nahet uvam? Jesu Christa neilou te le Pathen chena chelou ding te le umna umlou ding te aseina ahi. Vo gulse son ho. Aseidoh mama u adang jong kangap le len, Pathen masanga suhto diu kha ahah di dan dan. Kangap cha he. Nang le ken tuna Pathen eipeh lhagao thu bou isei u chula. Isung uva mi pulang uva hung doh ja, adingdoh sunsun imu chu akinga thei talou. Akihong kadin dan kit ta ahi me, angah phat val ta. Ahi chu lhagao thu chu isim jong isim chim thei talou, sei jong kisei chai thei talou chu, asunga um chu hung doh chu kati. Atah dem ho chun iti la video ja ja na la uva gamla le suhto uva, amaho jong boi u hi chu me. Bai thu hilou pi chu. Phat la ladoh, ameh u, asuhto, ademna ding thuchang ajih u. Ajih lai tah jong ho Pakai na lungthim uva thu sei mai thei chu. Ahivang a ila tante tah ho ajih thotho hi chu. Nahet thei uva. Hiche ho jouse chu Pakai masanga asuhto thotho ding. Nangin thilpha nagel chu thilpha longdoh jing hen lang. Thilse gel ho chun longdoh sah jing tahen, ahila tante. Nahsah tapou tin, lunghang tapou tin, chule thilsoh ho eihon jong hethem seh kei nauve. Pathen in thangvah uvin. Tun jong akicheh nailou ho phong dinga Satan ho amun amun a Pathen in ahin sol thotho ding. Tuni jan jong iam tile lila hung nom kit mai thei chu ija kihe em. Hung kipouvin tin amun amun in, athupi le live hung kipen tin hung lhai cheh kit leu chun hi jeng chu la. I kithotho jing diu ta hi me. I bon vai met khom u le banga nom a. Nikhat ni satanic pa kalamsah jong chu. Kisum opna kan bol le pon satanic, satanic iti ti jeng u. Itobang a bol vai ti kidei vai ti am nahet kha lou, keihon kahet nau chu. Asom aja kaboipi, counseling kabol lai tah jong MLA ten khat na, window hi thisan a hung beh pa. Hitia hi kamu kabon cha kei uva. Hilai Lentul ground a chengte thilha te khu nungah thum ahoi ahoi. Anaonu chun adeichat. Ahung kou chu la counseling kabol lai tah satanic pa chu. Bang an beh a thisan a, henu chu hu kakitepna hon ahi ati. Thisan a kakitepna hon ahi ati. Pastor chapa khat jong, abon a nisan ana kikoi in tin. Tunin ha eu da hon a iphin phin da hon kati. Kamusan kago chu. Abon cha kia pul khul kan bol khu. Hahsa ve ta, jou kasei thei lou pi chu ke. Ahi hi chi vai kan seidoh jou kei ding. Katoh lou jong kasei thei lou, kabol lou jong kasei thei lou. Pathen in sei ding pul apeh banga tampi tah eipeh. Atuna hiche kasei tiang chu koi dang hilou, het thei. Khat tiang chu het thei. Tua jong school khat jong hi koimacha kaina dinga kadei lou khat um. Ahivanga chu, chua jouse chu taona kimanga tai kiveng hi chu. Abon a kihesoh kei hi chu. Henu kakitepna hon thisan ahi ati chu. Kalainat, ama kaga tham chu. Ka ipi ham khat hi atham in alhai mang tai ti. Akitepna hon ahi chu. Oi pu toh kahung lhai hon le, baro makhai a, mol chunga na lam pet tah u kan tu hon. A dress u jong kibang tan. Mi oi pu jong ni thil khat amu le kapdoh ding alunglut ji. phat chit chep chep hi ka nop hon chu. Gari ol cha khat na ka tolna. Nang pa ve tong, ve tong chu. Pa henu nungah ho jong chu hoi thei dan u. Sun bek nei ti chun hung nung kai nung lei ti kivet nom dan ham ka ti chu. Ata sao hing sese hoi sese ni ni a chan a kikoi u hi chu ka ti. Phat tah tah ka mit tai kan vet hon a. O, hichi hi ham ti chu ka phot chu ka hung hon. Na ka sa ta. A chu ka mat hon chu thu chom. Numei khat nu ka mat u chu hung lam chu vet nom man dan dan chu. YouTube ma kikoi man lou chu. Zion veng a hi, a chu ma kikhom ji uva chu cha bol ji u. Pastor Seiboi jong ka he ve ti chu. Kikhom ding ni ko ko ji uva ka nop lou ahi ti. Hoi in kai ding, Sunday school a kai ding, camp a jao ding, i team team ding ka dai. Hichi lai lah chu ka jao ahi ti. Ka nungah nu chu nikhat na lampa sanga chu nal. A kidei u lam hi chu chu chu. Hia chu lam a i che vang a lam duda lou hong kilam sah lou di chu chu lai a. Satanic ho lam tho a, Pathen la lha lam jong mi um. Chu hong chu het khen ngai chu. A lam jouse chu song man tam hi lou pi chu. Kihilna di ngai chu na chu lai mun a kidei lou hi. Chong control di min ti pho di um ve ta. Nikhat na chu Tuibong lhang a vo. Pakai o kijana GMFDI ti a lha vana lam u. Pakai kouna o kijana mun min nu ne min ngai ta sala chu khat te ho na lam u. Chi a te mu mi mit pi thi na chu ka lungam. Tulai a kithangpi na ipi jong het lou chu. Amo lamna di lou pi a. Pathen la kisem hi chu. Hia cha tom hi kan kute, oi pu jong din phat hin sei nan tin. Hichi na kitong le nitin a thilsoh jong i sei khom ngai ka ti chu. Khat chan i het lou pi uva. Ai ta ha moron don a hing dan a na ran Christian khat na hin u chu. Gal nei hiu tonsot gam lhung dite. I lampi u ha dan, i to ha dan hi. Nom ta Pathen i ho hi ni di lou dan u. Nom behseh le, taona gam a na lhiso a, Satan khat gam a jong na kichat pha u chu. Hichi chu van gam i ti lhun diu ham ka ti chu me. Hibang lam ha kijotna. I ulsa chau long lou pi me. Lhase le lo na kila uva, nom tan chang na kicho nga uva, huin na jot thei le na lung u lhai jing. Pakai nei chi dinga chi kou hilou pi chu. Genthei thua ulsa longa, tonsot gam lhunga, khat le khat kitilkhou va, i nam pumpi uva van gam lut dinga Pakai nei kou ahi. Gul si son hi pou te. Hallelujah. Thil phalou vo hon, thil phalou hin sei don tin, thil pha gel hon, thil pha hin sei din. Mai pha vet nam talou ding, mihing in atoh ga kita, akilah ding, asei doh chang sia chung thu kitan ding. Hijeh chun lung olmo tapou tin, lunghang tapou tin, kingailu kilungset lungkhat in pang jing u hitin, Pathen a ha tong tong tin ha chin chi beu tin, Satan gal jong ha sat in sat u tin, agam agam a Satan ho jong hung hen kati chu. Hung kiphong u hen. Kuki chate asuboina mun jouse uva, anna jouse sunga jong nodoh u te. Dam u hite. Satan gal sat u hite kan kute. I gal lenpen u Satan gal ahi. Hallelujah. Hiche dingin Pathen a thu phatthei boh piu hen lang. Achaina na. Henge achaina jong gei tan achaina jong hin tin. Taona khat mang katin kichai taute o. Hallelujah.